Hoy realmente se me eriza la piel de lo contento que estamos de poder aportar un poquito con Aruba. Nosotros somos panas, amigos y buenos amigos y queremos seguir siendo amigos de la gente de Aruba y de todo su pueblo. Hoy vinimos a hacer el acto de San Nicolás en una institución como la de hoy aquí en Pos Chiquito. Estamos muy contentos de poder colaborar en la Fundación Pana para traer un poquito de amor a la comunidad de los venezolanos para los arubianos. Awe nos a concentra riba muchanan for di The Vuyst Village. Mi mester bisa hunto cu señora Kilin, cu atrobe ta pone su curason na lugar corecto, apoyando muchanan tambe den bario. Mester bisa nos a hasi hopi mucho contento awe hunto cu e organisacion PANA, cu ta e grupo di inversionista, ciudadano venezolano cu ta biba na Aruba, y a regala, pone un sonrisa grandi riba cara di tur muchanan aki cu ta muchanan den necesidad. Esaki ta esfuerso cu naturalmente nos ta sostene, apoya, yuda hunto cu ne, pa asina bo por bringa e situacion social aki na Aruba. Un biaha mas, ta yena cu satisfaccion, si, na momento cu bo participa den un evento cu ta trece alegria na otro hende. Awe, nos a concentra mucho di The Vuyst Village, un grupo di mas o menos 40 mucha, pero den caso aki siguramente treciendo algo pa nan. No solamente aspecto material, pero tambe e musica, e alegria, e atencion cu bo ta duna na cada un di nan, ta importante pa nan sinti nan mes tambe cu nan forma parti di e isla aki. Esey ta locual ta nos esfuerso. Nos ta keda hinca esfuerso den tipo di iniciativa aki. Naturalmente, ta tuma hopi esfuerso, hopi organisacion, hopi energia, pero p'esey nos t'ey y p'esey nos lo sigui apoya tambe e organisacion aki.